pan nes I feddwl am sgwennu y llyfr, a ni'n trio meddwl amdan pwy fath o steil i gael, a nes i benderfynu trio cael rhyw fath o mix o'r bobl o'n i'n wir mwynhau, os chdi'n dwy'n un techneg, so o'n eitha amlwg ella i bobl bod chdi, ti jyst yn gwneud Philip Marlowe novels, fatha Chandler lle, fod i'r brenin, fod i'r un ar ei mwy na heb inventio'r detective fiction, so private eye llyfr lle. O'n i'n eisiau gwneud hynna, o'n eisiau gwneud beth mwy modern hynna. So yn hytrach na mynd am yr union steil yna, yr detective fiction fel lle, nes i benderfynu trio wneud cymysgfa o rhai o'n i'n edmygu. So o'n eisiau chydig bach o galetrwydd Jim Thompson. Jim Thompson ar ei sgwennu The Getaway, ffilm Steve McQueen, a dwi'n gofio chi weld y ffilm flwyddyn dwytha The Killer Inside Me, ffilm frwnt iawn. Wel, Jim Thompson di ddyn di o'r 50au neu o'n sgwennu, fod di ddyn di am beth mwy brwnt, mwy calad, mwy visceral os lygu di. Wedyn, os ti isio symud ymlaen, mae'n adolyn gyswllt rhwng yr hen boes ar ei greu yr genre yma, os lygu di, Chandler, Dashiell Hammett, James M. Cain ar ei sgwennu Double Indemnity. Gennych chi adolyn gyswllt sef Elmer Leonard, sydd yn 85 mlwydd oed, falle yna dal yn sgwennu stwff gwych, cyfoes, anhygoel, ond hwn ydy'r dadi o'r genre yma, fod i'r American sydd mwy na heb di creu yr humor, ffraith, o fewn yr hard-boiledness yma. So mae gennych chi, dwi'n gwybod, ti'n gwylio Justified ar Channel 5, un o'i gymeriadau fod i hwnna Ryland Givens Marshall ydi o. Mae fatha western bron iawn, cos nath Elmer Leonard cychwyn allan yn sgwennu westerns. A wedyn mae o'n sgwennu llyfrau cyfoes hefo y fath yna gymeriadau, pobl efo integrity a lot o humor, so lot o put-downs a beth fel. Ti eisiau just adloniant llwyr Elmer Leonard i dyn yn mynd ato fo. Ti eisiau beth stwff lot mwy tywyll a cyfoes, ti'n mynd a cymlath, ti'n mynd at rhywun fatha James Elroy. Fo ar ei sgwennu LA Confidential, a wedyn gath o'n ei wneud i fan i ffilm ar ei ennill Oscars a bethau. Ond ffefryn fi, a just tas personol ydi o'n y bon, ffefryn fi, yr holl sgwenwyr ifanc ydi dyn enw George Pelecanos. Ond mae'r boi yma, Washington DC, ydi lle mae o'n sgwennu amdano fo, a dyna be wir ar ei reid yr syniad i fi o defnyddio Bangor fatha prif le i lyfrau gyntaf o, Nick Stefanos Trilogy, ffantastig, adloniant pyr, sgwennu ffraith y dyn i fi, George Pelecanos. A fo hefyd ar ei sgwennu lot o episodes o The Wire, dwi'n gwybod os welis di gyfres yna ar teledu. Wedyn, beth gen ti wedyn ydy rhywun sydd just mwy fatha Agatha Christie di mewn ffordd o'r genre yma. Diolch ddim byd tebyg Agatha Christie, ond mae gen fo plot sgwych. Mae'n wir yn gweithio allan plot. Mae lot o'r awduron yma, dyn nhw'n gweithio ar plot gymaint, ond ar tic sydd yn neud i'r genre weithio, sef cymeriadau yn cael ei reid mewn sefyllfaoedd peryg. Ond mae Connolly yn wir concentrate ar plotia, a mae straeon o wastad yn berffaith, ni wedi byth ffeindio twll yn un o'i plotio, yn anhygoel yn hynna beth. Ella cymeriadau'n cweit mor siarp i mor fyw, dim i fi beth yna. Ond am plotio, hwn di'r dyn i ddwy'n wrth o. Ie.